Эд бараа бүтээдэг ВИК нэгэдэл 2000 онһоо ажалаа ябуулна. Тиихэдэ тэрэ 2021 онһоо Буряад Уласай үйлэдбэриин паркын хубиин нюурнуудай нэгэн болонхой. Мы производим корпусную мебель для, в основном это детская мебель, детские сады, школы. Также производим офисную мебель. С недавних пор начинаем производить и кухни, кухонные фасады. Объёмы большие, у нас всё оборудование итальянское, серийное производство у нас обеспечено. Можем на пильном центре, например, сразу до восьми плит обрабатывать единовременно. Тус нэгэдэл 2040 метр дэбисхэртэй, оршон үеын шэнэ зүйл зохёон нэбтэрүүлгэтэй бараа бүтээжэ, итальян болон немецкэ үйлэдбэрилэгшэдэй шэнэ үеын тоогой программна ударидалга доро ажаллан, Оросой болон гадаадын бараа хабсаралгада туһалха эрхим хэрэгсэл хэрэглэнэ. Открылась 55-я школа, например, в 55-й школе вся мебель с фабрики. 32-я школа, наша мебель стоит, в детских садах некоторых. ВИК нэгэдэл саашадаа түмэр, шэл болон модо элдүүрилжэ эхилхээр хараална. Мүн тиихэдэ янзын бараа үйлэдбэрилхэ түсэбтэй юм. Александр Цыренов, Чингис Хамагаев, Буряад ТВ.